אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? עכשיו, כל הבית מתפורר לך מול הפרצוף, חברים שלך מתפרקים לך, אתה נפצע. אתה נפצע ספציפית, נשבר לך הגוף, אבל אתה יוצא בנס. אז אני לוקח את עצמי בידיים ומפנה את הצמד של הטנק תחת אש. אחרי זה אתם לא ממלאים לי דוח פציעה? מי זאת הקציעת נפגעים שלי? איפה הוועדה? איפה? מי היה אמור לקחת אותי ליחידה לתגובות קרב? וזה אחרי התקלויות. שנצאו אותי בקרב ולהילחם לבד. שצי, מתי היית מח"ט גולני, נכון? הייתי מח"ט גולני. אני הייתי גם גולנצ'יק, למה אתם לא מטפלים בי? אני הרגתי בשבילכם בידיים האלה. אתם אומרים מחבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש. רצחתי. אז מה אתם פה היום? 9 שנים אין לי 1%. אמא שלי צריכה לשלם לי את הכל? 10,000 שקלים, 100,000 שקלים, מה נראה לכם? פה ככה זה עומד. אמא שלי שילמה לי את הבית חולים של הפציעה שלי בעזה. אתם תבעתם את אמא שלי. אין לי דוח פציעה. מי זאת הקצינת נפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי מצאתי את עצמי מחוץ לגולני. למזי. בא למזי, מספר ככה, הביא התלהמות, מרגמות, הרפיג'ים, מתאבדים, מתפוררים. מה אומרים לי, נפצעת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה, תתקדם, עזוב אותנו. מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן, אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול להפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להצליח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס, והייתי בפרויקט חבצות של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני, אחרי טירונות, הלכתי לגיבוש הייטק. רק לתרום, רק לתת. כל המשפחה שלנו תרמו בצבא. אתם פה בזכותנו. יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות. שקר. את יודעת את זה ואתה יודע את זה. וגם אתה יודע את זה. כולכם פה, כל המערכת כשלה. La conscience. Victor Hugo. Lorsqu'avec ses enfants vêtus de peau de bête, échevelés, livides au milieu des tempêtes, Caïn se fut enfui de devant Jéhovah, comme le soir tombait, l'homme sombre arriva au bas d'une montagne, en une grande plaine. Sa femme fatiguée et ses fils hors d'haleine lui dirent « Couchons-nous sur la terre et dormons. » Caïn, ne dormant pas, songeait au pied des monts. Ayant levé la tête, au fond des cieux funèbres, il vit un œil, tout grand ouvert dans les ténèbres, et qui le regardait dans l'ombre fixement. « Je suis trop près, » dit-il avec un tremblement. Il réveilla ses fils dormants, sa femme lasse, et se remit à fuir sinistre dans l'espace. Il marcha 30 jours, il marcha 30 nuits, il allait muet, pâle et frémissant au bruit, furtif, sans regarder derrière lui, sans trêve, sans repos, sans sommeil. Il atteignit la grève des mers dans le pays qui fut depuis Assur. « Arrêtons-nous, dit-il, car cet asile est sûr. Restons-y, nous avons du monde atteint les bornes. » Et, comme il s'asseyait, il vit dans les cieux mornes l'œil à la même place au fond de l'horizon. Alors il tressaillit en proie au noir frisson. « Cachez-moi » cria-t-il. Et le doigt sur la bouche, tous ses fils regardaient trembler l'aïeul farouche. Caïn dit à Jabel, père de ceux qui vont sous des tentes de poils dans le désert profond, « Étends de ce côté la toile de la tente. » Et l'on développa la muraille flottante. Et quand on l'eut fixée avec des poids de plomb, « Vous ne voyez plus rien ?» dit Tsilla, l'enfant blond, la fille de ses fils, douce comme l'aurore. Et Caïn répondit, « Je vois cet œil encore. » Jubal, père de ceux qui passent dans les bourgs, soufflant dans des clairons et frappant des tambours, cria, « Je saurais bien construire une barrière. » Il fit un mur de bronze et mit Caïn derrière. Et Caïn dit, « Cet œil me regarde toujours. » Enoch dit, il faut faire une enceinte de tours si terrible que rien ne puisse approcher d'elle. Bâtissons une ville avec sa citadelle, bâtissons une ville et nous la fermerons. Alors Tubal-Caïn, père des forgerons, construisit une ville énorme et surhumaine. Pendant qu'il travaillait, ses frères, dans la plaine,
chassait les fils d'Énos et les enfants de Seth, et l'on crevait les yeux à quiconque passait, et le soir on lançait des flèches aux étoiles. Le granit remplaça la tente au mur de toile, on lia chaque bloc avec des nœuds de fer, et la ville semblait une ville d'enfer. L'ombre des tours faisait la nuit dans les campagnes. Ils donnèrent au mur l'épaisseur des montagnes. Sur la porte on grava « Défense à Dieu d'entrer ». Quand ils eurent fini de clore et de murer, on mit l'aïeul au centre en une tour de pierre. Et lui restait lugubre et hagard. « Ô mon père, l'œil a-t-il disparu ?» dit en tremblant Tsilla. Et Caïn répondit « Non, il est toujours là. » Alors il dit « Je veux habiter sous la terre, comme dans son sépulcre un homme solitaire. Rien ne me verra plus, je ne verrai plus rien. » On fit donc une fosse, et Caïn dit « C'est bien. » Puis il descendit seul sous cette voûte sombre. Quand il se fut assis sur sa chaise dans l'ombre et qu'on eut sur son front fermé le souterrain, l'œil était dans la tombe et regardait Caïn.